Bonjour frères et sœurs, merci de votre fidélité. Nous sommes heureux pour les disciples qui reviennent de mission et se réjouissent devant Jésus qui les a envoyés des fruits dont ils ont été les témoins. Ils se réjouissent de la victoire sur les mauvais esprits obtenus au nom de Jésus. Mais la parole de Jésus peut les surprendre. Il leur dit « Toutefois, ne vous réjouissez pas parce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous parce que vos noms se trouvent inscrits dans les cieux. » Que faut-il comprendre? Nous le savons, Jésus se méfie de toute personnalisation de la mission. Même lui se méfiera de la gloire et des honneurs venant des hommes. Dieu doit toujours rester premier car c'est lui qui agit par nous. Le pouvoir que les disciples pourraient s'attribuer n'est pas pour Jésus une fin en soi. Jésus essaye de leur dire que le vrai motif de leur joie ne réside pas dans la réussite spectaculaire ou la puissance sur le mal, mais dans le fait d'appartenir à Dieu et de participer à son royaume. Il les oriente vers la certitude d'être déjà accueillis et aimés par Dieu, car leurs noms sont inscrits dans les cieux. L'amour de Dieu précède le nôtre. Ce qui compte avant tout, ce n'est pas la gloire humaine, l'efficacité visible, ni l'emprise sur les forces du mal, mais la grâce de savoir que chaque disciple est connu et aimé de Dieu. L'action de Dieu dans la vie des hommes dépasse de loin toute réussite extérieure. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout petits. Frères et sœurs, apprenons à découvrir que la vraie joie chrétienne est intérieure, stable, et ne dépend ni des circonstances ni des succès visibles. Elle repose sur la confiance que notre vie est précieuse aux yeux de Dieu et sur l'assurance qu'il est avec nous au cœur de la mission. En somme, Jésus veut orienter notre joie de disciple vers la source, la relation éternelle et personnelle offerte par Dieu. Lui, la source de toute fécondité. François d'Assise, que nous fêtons aujourd'hui, l'avait bien compris. Loin de rechercher prestige ou réussite, il a trouvé sa joie dans la pauvreté, la fraternité, le service et surtout la proximité du Seigneur. Pour lui, la joie n'était pas absence de souffrance, mais reconnaissance de la présence constante de Dieu. Il parlait de la joie parfaite qui ne se trouve pas dans les miracles ou les succès missionnaires, mais dans l'humilité et la fidélité au Christ, même quand tout semble contraire. La joie évangélique inspire la mission. Elle pousse à témoigner sans s'épuiser dans la recherche de reconnaissance. La joie évangélique donne stabilité intérieure. Rien ne peut l'enlever, ni l'échec, ni la souffrance, parce qu'elle repose sur la promesse de Dieu. La joie évangélique devient fécondité. Un cœur joyeux attire à l'évangile plus sûrement que des discours convaincants. Elle est donc une grâce à accueillir, une joie humble et sûre qui rayonne même au cœur des difficultés. Bonne journée à toutes et à tous. Prenez bien soin de vous et des autres. Sois-tu mon Seigneur, monte vers toi la louange de toute ta création. Tu nous donnes de te chanter, loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence, tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Tu fais jaillir ta beauté
c'est qu'il est aimé. Loué sois-tu pour tes créatures, pour frère soleil. De toi très haut, il est le symbole de ta lumière. Pour sœur lune et les étoiles, belles, précieuses et claires. Loué sois-tu mon Seigneur pour tes merveilles. Loué sois-tu mon Seigneur, monte vers toi la louange de toute ta création. Tu nous donnes de te chanter. Loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Loué sois-tu pour l'air et le vent, et pour les nuages, pour l'azur calme et tous les temps, même les orages. Pour frère feu, fort et joyeux, pour humble sœur haut. Loué sois-tu mon Seigneur, du haut des cieux. Loué sois-tu mon Seigneur, monte vers toi la louange de toute ta création. Tu nous donnes de te chanter. Loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Loué sois-tu pour les beaux fruits de mer notre terre. Elle nous porte et nous nourrit jusqu'en hiver. Les animaux, le veau, le lionceau, le loup et l'agneau. Loué sois-tu mon Seigneur, du haut des cieux. Loué sois-tu mon Seigneur, monte vers toi la louange de toute ta création. Tu nous donnes de te chanter. Loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence. Tu fais jaillir ta beauté, l'homme sait qu'il est aimé. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Loué sois-tu mon Seigneur, monte vers toi la louange de toute ta création. Tu nous donnes de te chanter. Loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Tu fais jaillir ta beauté, et l'homme sait qu'il est aimé. Loué sois-tu, prodiguant pour nous ta miséricorde. Ceux qui pardonnent supportent les épreuves dans ton amour. Pour sœur la mort qui nous emporte dans la concorde, acclamez Dieu maintenant pour toujours. Loué sois-tu mon Seigneur,
bénédiction. Tu nous donnes de te chanter. Loué sois-tu mon Seigneur, immense en magnificence, tu fais jaillir ta beauté. L'homme sait qu'il est aimé, tu fais jaillir ta beauté. Et l'homme sait qu'il est aimé,